ya quedó el drenaje. La reparación estaba colapsada. Acuérdense que el agua llegaba hasta el segundo nivel de los costales. No, tapaban los costales. Y bueno, una reparación momentánea. Aquí en Piso Blanco y Úsulo Galván. Ya no se va a ir el agua por las grietas. Ahí aparecen unas que otras grietas. No se alcanzan a ver, pero por ahí sí va el agua, todo de ese lado.